wey, wey, laflam, laflam, laflam. Ki pe dir fami, ki pe dir piblik, ki pe dir tou dimoun ki pe check Mika Football News? Alor, pou koumanse, big up a la dam Lizzie Badbout, ayo, meyer de meyer, sa lakrem de lakrem. Osi Elijah, ki toultan sa avoy laflam, toultan sa fer bann Morisien, bann Morisienn vibre sak fwa. Mersi pou tou seki zot pou fer pou lamizik lokal. Pou tou seki zot pe fer, hein. Zot pa fer zis pou lamizik lokal, zot fer zafer an zeneral, zot. Alor, mersi boukou a zot. Big up de lekip de lapar de Mika Football News. Alor, fami, la mo pe vini fer ti video pou zot. Mo kone Manchester United inn fer 0-0 kont Leeds. E Kael li, Kael, li pe get mwa la, Kael li, avan football koumanse sa. E li pe koz enn tan, mo kone, bann siporter Manchester. Ena enn asosiasion sa, ena enn radio ki zot travay. Sa radio la apel Radio Pékin, fami. Radio Pékin. Avan match koumanse sa, Kael pe mete, me mama, patati, patata, patata. Eh, vinn get football. Nou pou montre kouma bat Leeds. E anplis de sa, nou pe donn enn avangou. Kouma sa pou pase, kouma pou zwe kont Liverpool. Enn sinema, li pe rakont mwa sa. Hein? Letan match fini sa, pa tann li, pa trouv li, pa nanye, fami, pa tann son, pa tann tapaz, nanye. Mo rod dres radio la isi sa, radio la fer pa nanye, fami. Perdi rezo net. Me ki'nn arive, Kael, me mo pe bizin koze, parski pa trouv twa ditou. To pa'nn get football? Me kot to ti ete? Me Manchester United perdi, ki target Manchester City zwe? Wi, Manchester City inn koup, me lerla ki'nn arive lerla? An to ti lor kamion, to ti divan, divan, to pe selebre. Me to pa get to lekip zwe? Pena ti frer, pena gran frer ladan, Kael. Ala Kael pe al dekor peti ki pa pou li, li amenn ti lor kamion, li pe selebre. Me to lekip, ayo, sanz sa bann vilin manier la, Kael, sanz sa bann vilin manier la. La, ena bann fans Manchester United la, to pa gagn onte, twa? To al dekor peti ki pa pou twa. Sa problem ar twa sa. Ala Kael, si li al get City zwe, City inn gagn koup, li pa koumsa. Li pa kone kot so lekip pou al an final, li, be li profite kouma zafer dan landrwa mem, li inn al check sa, li inn al check ti frer ale koup sa enn kou la. Me ki mo pou dir twa, Kael, me pran kouraz, ki fwa sa la, la to pou al pran koup, parski to ankor touzour dan demi final Europa la, ki fwa to pou al pran koup. Alor, gard inpe kouraz, lespwar, Kael. Aret sa bann vilin manier la. Ki se sa? Nou anba twa? Me nou anba twa, me komie sezon to anba nou, twa, Kael? Komie sezon to anba nou la la? Aster la nou anba twa, to pe vinn koz ta koze? E, pa serye. Eh, me vinn serye, frero. Drese sa. Ala bann fami, Kael touzour pe interonp mwa kan mo pe koze. Sak fwa li ena enn koze pou li dir, sak fwa li ena enn, pa ti koz ditou la, la kan mo pe koz ar zot la, li pe pran zafer la o segon degre. Me to segon, to pe pran li o segon degre la la. Me kan mo fer badinaz ar Liverpool, Kael, to pa kontan, to pa danse, to pa riye, me la ki fer mo konpran Manchester United to ankoler. Ki koup mo pou gagn sa sezon la? Sa, trwa sezon afile la. Mo nef koup mo vini la. Ligue des Champions, English Premier League, Super Cup. Hein? Apre, nef ankor. Champion du monde. Tou sa la, tou bann gran, gran koup mem, Kael. An sorti ranpli la, pa bizin koup sa sezon la, nou. Twa ki pe bizin al rod koup la. Anplis de sa, Kael, to bizin koup, kot nou ankor touzour sanpion an tit ladan. To bizin koup, twa, kot nou mem ki sanpion. Nou mem sanpion an tit ladan. E to bizin sa, e ler sa pe kapav fer enn zefor ladan, Kael. Mari dife sa. E, met serye. Ale, e, les mwa fini koz anba. Mo pou kapav aret, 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 mo check twa, mo check twa. Ale la, fami, Kael, toukou pe koup mwa, pe koup mwa, touzour li pe nanani, nanana ar mwa. Me sa mo bizin redres Kael, parski Kael, to, fwa inpe mal elve, inpe insignifian, kouma rant dan koze gran dimoun. Me ale la, fami, mo ti kone Mika, li, nou konn badine, hein? Pran ti ni sa, to konpran, Mika, li koumsa, avek lekip Mika Football News, nou konn badine, koze riye, me pa plis, pa mwins, fami, ok? Be, mo pe donn zot randevou merkredi, fami, parski merkredi la, pou ena bann zwez ki pou lor plato Mika Football News a 6 er, a 6 er tanto, hein, 6 er tanto, 18 er, er Moris, kot bann la pou vinn koz lor football, zot pasion pou football, kouma sa pe deroule, et cetera. Ki bann solision zot kapav, zot pe rod amene pou fer football lokal la monte, fami. To konpran la? Alor, bann la pou lor Zenerasion 2.0, alor vinn an fors, vinn met to prezans, fami, vinn met to ti like, to vinn comment pou donn sa bann tifi la soutien ki pe bizin, fami. Drese sa. Alor la, pa pou tarde ar zot, parski mo bizin get Kael, parski Kael la, ena inpe presion lor li, ki pe donn li depresion, sa inn fer so tansion monte, alor mo al pran mo prekosion pou al met li, to konpran la, alez, to konpran, la, fami. Ale la, pa pou tro tarde. Mo ale, fami. Apre nou koze. E pa bliye, like, comment, partaz zafer la partou, fami. Partaz zafer la partou, pou mesaz la sirkil kouma bizin. To konpran, twa? Ala li la, soley, aya, zot kone zot, fami. Alor, peace and love to you all. Mika Football News pou zot.